dari Bonbin ke sana lewat Bonbin lah makanya ini muter ke Ciamplas langsung aja lihat Sokrok ini mau ke sana masuk ke Ciamplas tim tamu modal mah abis mengusulnya pengen lagi balik ke dirinya. kemarin masalah hantek itu terus ke Hanap yang naik deh ya soalnya terkelewatan Sokrona. Ayo oke kamu aja saya sama dulu deh. Faisal lu turunkan Pak Edi Sama aja Pak Wawan. bisa mabal sampai mata gak mau berdiri. Pak Edi Baca semua menari, coba dikesapi, kau tambah sampai mata gak mau berdiri. Orang bilang kalau baca Quran hati jadi tenang, hidup menjadi ringan. Lalu ku coba dan terus ku coba, dan ternyata benar. Syukur alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rumus tentang peradaban, rumus tentang kemanusiaan, rumus tentang keimanan, rumus tentang pernikahan, rumus tentang kebahagiaan, rumus tentang keadilan, rumus tentang kebenaran. Semuanya ada di dalam Al-Quran. Orang kebanggaan, orang itu asyik dibaca, semakin menari. Coba diresapi, tambah asyik sampai mata gak mau berdiri. Orang bilang kalau baca Quran hati jadi tenang, hidup menjadi ringan. Lalu ku coba, Ada lampu merah silahkan ternyata benar. Syukur alhamdulillah. Orang bilang kalau baca Quran otak jadi cerdas, pikir jadi tajam. Lalu ku baca dan terus ku baca, selesai membaca aku nemu rumus canggih. Bola ke bawah, kau makin asyik. Bola ke bawah, kau makin asyik. pakai Google Map habis batu Gak jadi kayak sedang kayak dihamplaskan gini ya.
Ciamplas beloknya mau kemari. Kemari mah deket euy beneran beneran nih. Beneran gitu nu arek ledang. Kebesaran ilahi Terus karir lawe ya. Bintang-bintang bertaburan di angkasa, kesaraya panduan mereka yang berkelana. Perjalanan rembulan merentasi cakrawala, petunjuk perkiraan tak guna. Bulan dan bintang menjadi saksi kebesaran ilahi. Aku lu muter. Ya kita kan Kadago heula. Merah terus sana. terus kan ya belok kanan dah. Yang pelan maju. Oh kayak itu lurus kanan. Bintang-bintang bertaburan di angkasa, kesaraya panduan mereka yang berkelana. Perjalanan Terus bulan merentasi cakrawala, petunjuk perkiraan jalan sangatnya kirinya. Lapangan tapi mah jeung batu. kebesaran ilahi. Ya kamari mau urang. Tadi mau jalan saburi kami tadi ya. Depan. Mana ya? Hotel udah banyak hotel kayak gitu. Sarapatan ada kayak penunjang. Wah, mun abi mah tadi geus belok nu pertama tadi. Nah, ini dago, ini dago, kurang ke kanan nih. Kembali di sana. Mana mau bisa rasa jalan, muter deh. Iya ya. Nah, iya. Iya, iya. Ayo. Ya, diupain mun dari itu belokna berarti abis salah. Nu belah dieu. Masuk itu masukkan masuk. Udah, masuk. Ayo. Tuh. Ini belah teh deket tuh. Kiri lu udah nyampe gitu. Lobet. Bikin samping lobet. Oh, lobet.